Buah bidara di luar pagar. Ambil galah, tolong jelukkan. Saya pengacara masih lagi belajar, kalau salah tolong tunjukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadratil muhtaramin sayyidati sadati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada ilahi dengan limpah rahmat daripada Allah Azza wa Jalla dapat kita bertemu di Taman Rauda pada pagi yang cukup indah ini, 1 hari bulan Januari 2026 untuk meraihkan Maulid Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga haul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Ini tahun yang ke-8 kami adakan di Masjid Abdul Razak. Alhamdulillah, berterima kasih kami kepada jawatan kuasa Masjid Abdul Razak yang mengizinkan acara kita pada hari ini. Kita berdoa agar Allah menjalankan majlis kita dengan sempurna insya-Allah. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair insya-Allah. Hadirin-hadirat yang dimulakan, tema kita hari ini meraihkan cinta sama kita dan juga bersatu hati. Celebrating our beloved, uniting our hearts. The organizer for this event is Darul Qadriyah dan juga Malabar Muslim Jamaah MMJ, supported by Masjid Al-Abdul Razak, Masjid Khalid, Masjid Maidin, Masjid Darul Aman, Masjid Anggulia, Masjid Alim Siddiq dan juga Muwassalah SG. Bersama-sama kita berdoa, moga-moga Allah memberi kita maghfirah pada pagi ini, meraihkan majlis ilmu, dan kita juga bersama-sama akan berkumpul di Jannah insyaAllah mendapat syafaah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaAllah. Alhamdulillah, para jemaah yang saya hormati sekalian, rahimakumullah. Berjumpa kita pada pagi yang cukup indah ini, pada hari yang istimewa. Kita meraihkan Maulid Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga haul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Moga-moga kita bertemu di Taman Rauda ini, para malaikat mencatatkan amalan kita yang terbaik. Sebab walaupun dosa kita sebanyak buih di lautan, satu amalan Allah ridha, moga satu tu menutupi segala-gala insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Hari ini kita raihkan celebrating our beloved, uniting our hearts. May I call upon our next speaker on this special day, iaitu Al-Fadil Ustaz Muhammad Yunus Pepedi. The topic is about menyatukan hati melalui cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uniting our people through the deeds and of course example of Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So may I call upon Ustaz Muhammad Yunus bin Fadlik Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina syafi'ina qurrati a'yunina Sayyidina Muhammadin al-Amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hadirin hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mengucapkan segala puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmatnya. Kita diberikan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berkumpul pada pagi ini meraihkan majlis Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam, diikuti dengan haul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah. Maka Al-Faqir mengucapkan jutaan terima kasih kepada penganjur, terutamanya guru kita Syekh Abdul Qadir Syekh Hafifuddin hafizahullah, dan kepada guru-guru kita yang lain yang mana
Saya mohon maaf kepada semua guru-guru saya kerana berdiri di hadapan untuk memberikan sedikit tausiah, akan tetapi ini adalah satu perintah yang saya diikuti. Maka mohonkan izinkan saya untuk mengkongsi tajuk yang diberikan, iaitu bagaimana kita menyatukan hati melalui cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka pertama sekali, hadirin-hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita melihat umat Islam mudah berpecah, berbeza pandangan lalu bermusuhan, berlainan pendapat lalu saling merendahkan, dan tidak sehaluan lalu saling benci membenci. Padahal Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita satu kunci penyatuan, bukan pada harta, bukan pada pangkat, bukan pada bangsa, akan tetapi ia ada pada cintanya kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayat yang berbunyi wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, dan berpeganglah teguh kamu semuanya kepada tali Allah Subhanahu wa taala dan janganlah kamu berpecah belah. Maka para ulama tafsir menjelaskan tali Allah itu adalah Al-Quran dan sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila umat ini jauh daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka hati kita akan mudah berpecah. Hadirin yang dirahmati Allah, cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan sekadar di bibir, bukan sekadar selawat di majlis, akan tetapi cinta yang benar dan hakiki adalah mentaati perintah baginda sallallahu alaihi wasallam, menghidupkan sunnah beliau, menjaga adab seperti yang diajarkan beliau, dan mendahulukan ajaran baginda sallallahu alaihi wasallam daripada hawa nafsu. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Wahai Muhammad, katakanlah, jika kamu benar-benar mencintai Allah, maka ikutilah aku, nescaya Allah akan mencintaimu. Ayat ini menunjukkan bukti cinta kepada Allah adalah dengan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan natijahnya, hadirin-hadirin yang dirahmati Allah, apabila hati kita mengikut Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka hati kita akan bertemu di jalan yang sama. Maka izinkan saya untuk menukil kisah Sahibul Hal Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bagaimana beliau menyatukan hati manusia melalui cinta yang tulus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan dengan slogan tetapi melalui tarbiyah hati, akhlak dan sunnah. Berikut penjelasan cara beliau menyatukan hati serta kisah-kisah yang masyhur yang menggambarkannya. Yang pertama, meletakkan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai asas penyatuan. Maka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah ta'ala menegaskan, setiap jalan yang tidak dibina di atas Al-Quran dan Sunnah, maka itu adalah kesesatan. Maka bagi beliau, cinta kepada Rasul SAW bukan sekadar emosi, bukan sekadar berkata di bibir, aku cinta kepada Nabi, tetapi dia adalah ketaatan yang mutlak, ketaatan yang penuh dengan hati, jiwa dan raga dan perbuatan kepada sunnah Nabi SAW. Maka apabila semua orang kembali kepada sunnah yang sama, hati-hati yang berbeza akan bertemu pada satu pusat, iaitu baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, beliau menyatukan hati dengan membersihkan jiwa, tazkiyatun nafs. Maka beliau mengajarkan bahawa hati tidak akan bersatu selagi dipenuhi dengan kebanggaan diri. Sama ada kita berbangga diri dengan keturunan kita, dengan harta kita, dengan pangkat kita, maka hati kita itu tidak akan dapat tunduk kepada Nabi SAW. Yang kedua adalah hasad dengki, yang mana hasad itu adalah perkara yang terutama yang memecah belahkan umat Nabi SAW. Yang ketiga, cinta kepada dunia.
Dan yang keempat adalah cinta dengan kedudukan. Maka cinta kepada Rasulullah SAW ini, dia akan melembutkan hati kita. Dia akan mematikan ego kita. Dia akan merendahkan nafsu kita. Dan dia akan menumbuhkan kasih sayang sesama mukmin. Maka Al-Imam Syekh Abdul Qadir Jailani, sewaktu beliau sentiasa mengadakan majlis ta'lim, maka di Baghdad itu akan dihadiri majlisnya itu dengan ulama-ulama fikih, ulama-ulama tasawuf, pemerintah, orang-orang awam, bahkan pencuri dan peminum arak. Bagaimana mereka boleh duduk bersama? Maka beliau mengajarkan, kerana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala, beliau tidak menghukum. Beliau tidak menghukum seseorang itu dengan perbuatannya, kerana beliau melihat bahawa rahmat Allah Subhanahu Wa Taala itu luas. Maka setiap perbuatan itu jangan kita yang nilaikan. Jangan kita yang merendahkan seseorang dengan perbuatannya. Bencilah kepada perbuatan itu kerana Allah yang menegah perbuatan itu. Tapi bukan kepada zat yang melakukan perbuatan itu kita benci kepadanya. Maka itu akan menimbulkan kebencian dan hasad kepada seseorang, dan ia akan menimbulkan rasa diri kita ini baik. Dan beliau menyeru kepada taubat. Beliau mengajak dengan kasih sayang kepada Nabi SAW. Beliau ini, Syekh Abdul Qadir Jailani, mendidik murid-muridnya dengan akhlak Rasul SAW. Antara sifat-sifat dan akhlak Nabi SAW yang mulia, yang harus dan perlu kita contohi adalah sabar ketika dihina. Sabar ketika dihina. Memaafkan ketika dizalimi. Dan ikhlas tanpa mengharapkan pujian dari sesiapa, melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sabda Nabi SAW yang bermaksud, tidak beriman seseorang daripada kamu sehingga dia mencintai aku lebih daripada dirinya, hartanya dan seluruh manusia. Hadis riwayat Al-Imam Bukhari dan Muslim. Maka apabila cinta ini hidup, perbalahan akan menjadi kecil, ukhuwah akan menjadi besar, dan hati kita akan bersatu kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ringkasan intipati ajaran daripada Syekh Abdul Qadir Jailani adalah menyatukan hati umat dengan, yang pertama, mengikatkan hati kita kepada Rasul SAW dalam semua keadaan. Makanya Nabi SAW mengajarkan kita adab-adab yang perlu kita contohi daripada mulanya kita bangun tidur sampai kita tidur. Jangan kita melepaskan sedikit pun daripada ajaran dan adab yang diajarkan Nabi SAW. Yang kedua, membersihkan jiwa daripada ego dan dengki. Ketiga, menegakkan sunnah, bukan kepentingan diri. Jangan kita melakukan sesuatu ingin mendapatkan pujian dan kepentingan diri, akan tetapi tegakkanlah sunnah Nabi SAW. Yang keempat, menyebarkan kasih sayang Nabi SAW kepada semua, hatta kepada makhluk yang dinamakan binatang, apatah lagi manusia yang diajarkan oleh Nabi SAW melalui rahmatnya. Seluruh manusia itu diberikan kelembutan oleh Nabi SAW dan ditunjukkan oleh beliau. Dan yang terakhir, menghidupkan akhlak Nabi SAW di dalam kehidupan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, jika pada hari ini umat Islam berpecah, maka itu bukan kerana kurangnya ilmu, tetapi kerana kurangnya cinta dan tauladan kita kepada Rasul SAW. Apabila kita mencintai baginda dengan sebenar-benarnya, maka hati akan bertemu, jiwa akan bersatu, dan umat akan kembali kuat. Maka kita berdoa dan bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan berkat majlis yang mulia ini, Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita hamba-hamba Allah yang benar-benar beriman dan bertakwa. Moga Allah Subhanahu Wa Taala meningkatkan kecintaan kita kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Moga Allah Subhanahu Wa Taala
menjadikan kita hamba-hamba Allah yang sentiasa beristighfar, bermuhasabah diri kita, agar kita dapat kenali diri kita, agar kita dapat kenali Allah Subhanahu wa taala, dan moga Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dalam husnul khatimah dan memberikan kita kebangkitan bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekian, wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Syukran Al-Fadhil yang telah pun bersama-sama kita, iaitu Ustaz Muhammad Yunus, tentang topik kita menyatukan hati melalui cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uniting our people here, the jamaah and Muslim-Muslimah, through the love of Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin sekalian yang saya hormati sekalian, rahimakumullah. Alhamdulillah kita berkumpul pada pagi yang cukup indah ini. We would like also to take advantage and of course leverage the presence of Al-Sheikh Al-Sayyid Afifuddin Al-Jalani, who will be conducting some courses and classes, which I can remind you again, but for the first time, the first reminder. There will be classes by Sheikh Afifuddin. The first topic is Muhammad, Messenger of Allah, Ba'da Zuhur, at Masjid Abdul Razak, this mosque, on the 3rd of January 2026, this Saturday. And the topic, My Beloved Son, 6:30 p.m. at Masjid Anggulia on the same day, Saturday 3rd of January. And the third class by Syekh Hafifuddin will be Revelation of the Unseen after Isha at Masjid Sultan, insyaAllah. Everyone is welcome to attend. Please mark your calendar. This will be on the 3rd of January 2026. Pada 3 hari bulan Januari Sabtu ini, kita ada banyak majlis ilmu yang akan dianjurkan bersama, khususan oleh Maulana Al-Syekh Al-Sayyid Afifuddin Al-Jalani. Ada 3 kelas di masjid-masjid yang berbeza. Satu, Masjid Abdul Razak ya lepas Zuhur. Kedua, Masjid Anggulia selepas Asar, sekitar jam 6.30 petang sebelum Maghrib. Dan yang ketiga, selepas Isyak di Masjid Sultan. InsyaAllah kita berdoa Allah permudahkan dan izinkan kita, sebab datangnya kita ke majlis ilmu juga dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Para hadirin sekalian rahimakumullah, kita bersama topik kita yang kedua di majlis ilmu. We'd like to call upon Al-Fadhil Ustaz Hasanuddin. He'll be talking about Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, warisan keamanan dan penyatuan, his legacy and putting the ummah together. Let's welcome Al-Fadhil Ustaz Hasanuddin. Min fadlik ya Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul uqdatan min alsinatina yafqahu aqwalana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahana anta maqsudana wa ridaka matlubana, a'tina mahabbataka wa ma'rifatak, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Mukarram Maulana Sayyid Afifuddin Al-Jailani, natlubu minkum rukhsah Sayyidi. Al-Mukarramun yang kami muliakan, para asatizah, para habaib, para ulama yang tak dapat kami sebutkan namanya satu persatu, namun tidak mengurangi ta'zim kami. Saya mohon maaf, sepatutnya anak yang kecil ini tidak sepatutnya berucap di hadapan, akan tetapi kalau tidak kerana perintah Maulana Syekh Hafifuddin, tidaklah akan berucap di depan ini. Imtithalul amri khairu min sulukil adab, menjunjung perintah itu lebih utama daripada mengamalkan adab. Maka ini adalah amanah. Saya mohon pada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, puji syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Hanya dengan limpah kurnianya, hanya dengan taufik hidayahnya, Allah Subhanahu wa taala
mengizinkan kita sama-sama dapat kita berhimpun di majlis penuh barakah. Tidak ada tujuan lain melainkan untuk berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala, untuk berselawat atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga memperingati kekasih Allah Subhanahu wa taala, sahibul haul, Sultanul Awliya'i was Salihin, Al-Qutbi Rabbani wal Arifi Samadani, Al-Fardu, Al-Jami'u, Al-Ghawthu, Al-A'zam, Al-Bazul Ashhab, Sina Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala di majlis penuh ini yang penuh barakah, kita mohon semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala mencurahkan keberkatan. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengurnirkan kemanisan kemakrifatan mengenal Allah Subhanahu wa taala, kemanisan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan keberkatan dan kemuliaan sinar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga dengan keberkatan kekasihmu Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, ya Allah, kau curahkanlah kepada kami apa yang telah kau curahkan walau secepis kepada Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan rahmati Allah sekalian, tajuk yang diberi adalah Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, warisan keamanan, warisan penyatuan. Tuan-tuan dan puan rahmati Allah sekalian, tidak perlulah untuk kita berpanjang-panjang kerana sudah jelas lagi nyata bahawa Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, beliau telah berjaya menyatukan umat. Bukan hanya umat sezaman beliau, akan tapi umat sepanjang zaman hingga ke hari kiamat insya-Allah taala. Bayangkan tuan-tuan dan rahmati Allah sekalian, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani itu hidup pada kurun pertengahan kurun yang kelima dan wafat pada pertengahan kurun keenam, di waktu gejala sosial yang sedang kemungkaran yang banyak tersebar luas, gejala politik, ketidakstabilan dari segi politik dan sebagainya, terkeluarnya ideologi baru dan sebagainya. Tapi tuan-tuan rahmati Allah sekalian, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani berjaya menyatukan umat pada waktu itu di Baghdad, dihadiri oleh ratusan ribu para ulama, bukan hanya para ulama penuntut ilmu, pembesar-pembesar dan semua seperti yang disebutkan oleh Ustaz Yunus, yang mana Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani namanya itu tersebar luas di timur dan di barat. Tuan-tuan rahmati Allah sekalian, persoalannya sekarang, apa yang menjadi fondasi kuat, yang menjadi asas kuat, yang menjadi pendekatan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani dalam menyatukan manusia? Tidak lain tidak bukan, tuan-tuan rahmati Allah sekalian, adalah jalan tasawuf. Tuan-tuan puan, sebagaimana kita nak ingkar tapi hakikatnya tetap sama, iaitu jalan tazkiyatun nafs, jalan menyucikan hati, jalan menyucikan jiwa. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mengambil pendekatan bahawa sebuah masyarakat itu al-mujtama'u fardun mutakarrir, idza saluhal fardu saluhal mujtama' wa idza fasadal fardu fasadal mujtama'. Masyarakat itu adalah individu yang berganda. Masyarakat adalah individu yang berganda. Kalau individu itu baik, maka masyarakat itu akan menjadi baik. Kalau individu sebaliknya adalah jahat, maka masyarakat itu pun akan ikut turut menjadi jahat. Maka Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani mengambil pendekatan, kita nak merubah sebuah masyarakat untuk menjadi lebih baik, tidak mungkin melainkan dengan memperbaiki diri sendiri dahulu. Maka itu adalah jalan tazkiyah, itu adalah jalan at-tasawuf. At-tasawuf itu adalah in essence, in substance, hakikat intipati tasawuf itu adalah al-ihsan, iaitu yang disematkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Jibril, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan itu adalah kamu menyembah Allah Subhanahu wa taala seakan-akan kamu melihat Allah. Kalau tidak dapat melihat Allah, sekurang-kurangnya kamu tahu, kamu yakin Allah Subhanahu wa taala itu melihat kamu. Tuan-tuan rahmati Allah sekalian, itulah yang diajarkan oleh Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani untuk kita menyemaikan benih-benih muraqabah di dalam hati, benih-benih musyahadah di dalam hati. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, teringat akan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam khusus mengenai penyucian jiwa, yang mana disebutkan oleh Syekh Omar As-Suhrawardi dalam kitab Awariful Ma'arif. Ini adalah sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sering dilupakan. Sunnah apa tuan-tuan dan puan yang sering kita lupakan? Sunnah kerohanian ataupun sunnah hati. Kita ingatkan sunnah itu adalah hanya terhad kepada percakapan kita, sunnah aqwal, ataupun sunnah yang terhad kepada percakapan dan perbuatan kita, sunnah af'al. Kita ikut apa yang Rasul sallallahu alaihi wasallam perkatakan, aqwal. Kita ikut apa yang Rasulullah SAW perbuatkan, iaitu af'al. Tapi Sayyidina Syekh Omar Suhrawardi kata, ulama-ulama tasawuf mengambil kira, menitik beratkan sunnah bahagian yang ketiga, sunnah ahwal.
Sunnah ahwal itu adalah sunnah keadaan hati. Kita ikut baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pada percakapannya, itu yang pertama. Pada perbuatannya, itu yang kedua. Tapi yang ketiga, jangan kita lupa pada keadaan spiritualnya, pada keadaan rohaninya. Itulah intipati yang diajarkan oleh ulama-ulama tasawuf. Itulah dipanggil sebagai tazkiyatun nafs. Tuan-tuan Muhammad rahmati Allah sekalian, izinkan untuk saya berkongsi sebuah hadis. Nabi SAW bersabda kepada Zaiduna Anas ibnu Malik, Ya bunayya, in qadarta an tusbiha aw tumsiya wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al. Wahai anakku, wahai anak kesayanganku, Sayyidina Anas bin Malik, kalau engkau boleh mulakan harimu dan mengakhiri harimu, tapi dalam keadaan hatimu itu tidak ada kebencian terhadap sesiapa pun, dalam keadaan hatimu tidak ada hasad, dengki, benci kepada siapa pun, maka lakukanlah. Kalau engkau boleh mulakan harimu, boleh akhiri harimu dengan sucinya hatimu, maka lakukanlah. Kemudian baginda Nabi SAW lanjutkan dengan mengatakan, Ya bunayya fa inna dhalika min sunnati. Ini poin dia tuan-tuan. Nabi SAW sebut, itulah sunnahku. Dari sini kita dapat pelajari bahawa the purification of our heart is actually a sunnah. Is the inner sunnah. Mensucikan hati kita itu, tuan-tuan rahmati Allah sekalian, itu adalah sunnah yang agung. Nabi SAW sebut, fa inna dhalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahyani. Barang siapa telah menghidupkan sunnahku, maka dia telah menghidupkanku. Those who revive my sunnah has truly revived me. Wa man ahyani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang menghidupkanku, maka dia akan bersama-sama denganku di syurga nanti. And those who have revived me will be with me in paradise. Kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala di majlis penuh barakah ini, agar Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayah, agar sama-sama dapat mensucikan hati kita, agar kita dapat berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang tenang. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon padamu, ya Allah, ya Allah, Kau kurniakanlah kami dapat bersama-sama dengan junjungan besar Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Ya Allah, izinkanlah kami masuk ke dalam syurga Firdausmu, ya Allah, bersama-sama dengan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum ala taqsir wa su'il adab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran kami ucapkan terima kasih kepada berbahagia Al-Fadhil Ustaz Hasanuddin Razali dengan ceramahnya tentang Syekh Al-Jalani yang telah pun kami sebut tadi, radhiyallahu anhu. Moga-moga Allah menyatukan kita juga. Moga-moga dengan warisan keamanan daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jalani radhiyallahu anhu, kita bersama-sama mencinta. Sebab antara mereka yang dicinta Allah lah kita yang mencinta para ulama kita, para salihin kita. Moga-moga kita pun digolongkan dengan golongan mereka para syuhada dan masuk kita ke syurga Allah insya-Allah dengan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. I have another good news, ladies and gentlemen, on this special day. The class of Sheikh Hafifuddin will not be only on Saturday, the 3rd of January. It will also be conducted on the 4th of January in case you're not able to make it. So for the 4th of January, the classes will be at after Asr, Masjid Al-Maidin, the Sublime Revelation, which will be at about 4:30 to 5 p.m. And the same class on the same day, 4th of January, will be conducted after Maghrib at Masjid Abdul Ali Al-Siddiq, our Master Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And inshallah, Sheikh Hafifuddin will also be with us on the 4th of January on Sunday after Isha. Will be at Masjid Darul Aman, becoming a good Muslim inshallah. So may we spare our time to attend this majlis ilmu insyaAllah. Moga-moga Allah berikan kita kelapangan untuk hadir di majlis ilmu ini. Moga-moga kita mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita bersama-sama juga mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala insyaAllah. Dan dikatakan orang yang paling lokek di dunia ini ialah mereka tatkala mendengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tidak selawat ke atas saja. Itulah yang paling lokek. Na'udzubillah min zalik.
Moga-moga kita tergolong dalam golongan yang selalu rajin berselawat dan juga berselawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah. Mungkin doa kita belum Allah kabulkan lagi, mungkin belum Allah sambut, tapi bila kita berselawat, Allah mendengar selawat kita, insya-Allah. Para hadirin sekalian yang saya hormati sekalian, rahimakumullah. We are halfway through, insya-Allah, at this taman syurga kita. Pada hari ini kita berkumpul di Taman Rauda. We are at the gardens of Rauda, insya-Allah. May Allah let us see one another, insya-Allah, in syurga. Followed by Maulana Syekh Fafuddin, insya-Allah kita ikut bersama-sama. May Allah put us in one day as we smile today, insya-Allah we'll be smiling in the syurga Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah, because we enter syurga Allah with the rahmat of Allah, insya-Allah. Para hadirin sekalian yang saya hormati sekalian, rahimakumullah. Kami teruskan dengan penceramah kita yang seterusnya, iaitu Al-Fadil Ustaz Dr. Muhammad Faizal Muhammad Hassan, yang akan terangkan kita contoh-contoh yang telah ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, meneladani Nabi Muhammad dan juga Syekh Abdul Qadir dalam membina keharmonian masyarakat. Membina masyarakat kita, building the harmony in society by following the footsteps and examples of Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam and Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, insyaallah. Min fadlik Al-Fadil Ustaz Dr. Muhammad Faizal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma anzil alaihi rahmata wa ridwan wa amiddana bi asrarihi fi kulli waqtin wa awan. Sayyidi Syekh Maulana Afifuddin Al-Jilani, Acting Minister of Muslim Affairs, Professor Faisal, para habaib, para asatizah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. We send our praise and blessings to Allah subhanahu wa ta'ala for us to be here under the guidance and initiative of Maulana Sheikh Afifuddin in this first day of the year 2026 in this blessed mosque. We are reminded that it was in 1966 when Singapore just attained its independence that this mosque was built. The idea of the mosque, Masjid Al-Razak, came about when Singapore was still in Malaysia in 1964. Building happened, and in 1966, thereabouts March 1966, the late first president of Singapore, Mr. Yusof Ishak, and we are very glad for us, for Dr. Imran bin Yusof to be here with us today, exactly 60 years
after his father officiated this masjid. And this masjid has been known to be the house of the alim, the awliya and the ulama. With all of that, let us send our Fatiha to all those that has graced the inches of this mosque, and to our beloved, the first President of Singapore, Mr. Yusuf bin Ishaq al-Marhum. Shay'un lillahi alhamul Fatiha. My beloved Sheikh Afifuddin, the name Sheikh Abdul Qadir Jilani has been known to many of us in Singapore from the day most of us were born into Islam. We personally were introduced to Islam through the beautiful character stories, karamah and amaliyah of Sayyid Shaykh Sultan al-Awliya, Shaykh Abdul Qadir al-Jilani, since we know of Alif, Ba and Ta. We are very grateful, alhamdulillah, to Allah subhanahu wa ta'ala that has made Shaykh Abdul Qadir al-Jilani not only a household name in Singapore, but has made Shaykh Abdul Qadir al-Jilani the soul of the Muslim community in Singapore. It is, if we were to look back from history in the Nusantara Malay world, it is from the 16th century that Sultan al-Arifin, Shaykh Ismail al-Jilani, very well known with connected to Pulau Besar, from the family of Sayyid Sheikh Abdul Qadir Jilani, were the one who had introduced into the Malay world the greatness of the works of Shaykh Abdul Qadir Jilani, Qaddasallahu sirrah. Closer to our time, Maulana Abdul Alim Siddiq was a Qadiri. Muallim Umar Bagharib, the Imam of Masjid Hadijah for about 40 over years, was a Qadiri. Closer to our time, Al-Marhum Ustad Haji Ali Haji Muhammad was a Qadiri, and Al-Marhum Ustad T.M. Fauzi, under your guidance, was a Qadiri. So Islam is known to us from the light of the Qadiriyah, and also to the great works of the Habaib, the great works and efforts and ikhlas, sincerity of people like Habib Muhammad bin Salim, the father of Habib Hassan, who has shined Islam into the hearts of us here in Singapore, to the works of the Arab communities from the madrasas, Madrasa Al-Saghaf, Al-Junaid, and many more. Islam has taken the way, the tariqah of ilm, the tariqah of hub, which is very much seems losing in our time today, when Islam is shown from manhaj haraki siyasiyah. But we understood Islam from tariqah sufiyah. So this is the basis of how our Muslim community, we sit together with our leaders, with our asatiza, with our habaib, with all of our communities. And we hope for our younger generations, our children, to continue this tradition. Inshallah, 100 years from now, 40 years from now, we will have majlis as such continuously in this small island of ours in Singapore. Ameen ya Rabbal Alameen. So what is that Shaykh Abdul Qadir Jilani brought to us in Singapore? If there surely will have many lessons.
allow me to try to bring out one or two. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. And as mentioned by many of our speakers before that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says about the heart, ala wahiya al-qalb. If it is clean, it is clean. It is dirty, it becomes dirty. The whole of humanity becomes dirty because of the dirt of the heart. We welcome our beloved Habib Hassan bin Muhammad bin Salim. Shaykh Abdul Qadir Jilani also in Fath al-Rabbani, he says, أصل كل خير تصفية القلب فإذا صفى القلب صفت الأعمال, which means the root of all goodness is the purification of the heart, tasfiyatul qalb. When the heart is purified, actions become pure. So the first lesson that we can get from what we, the Singaporeans here in Singapore, Muslims, have understood from the lessons of Shaykh Abdul Qadir for many of these years, is the emphasis of the need for us to cleanse our hearts. Islam, for us, is the way of tasfiyatul qalb. That is number one. Number two, Allah subhanahu wa ta'ala mentions in the Quran, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Rasul sallallahu alayhi wa sallam says, الرَّاحِمُونَ يَرْحَمُهُمُ الرَّحْمَنِ إِرْحَمُوا مَنْ فِي الْأَرْضِ يَرْحَمْكُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ. The merciful are shown mercy by the most merciful. Thus be merciful to those on earth, and the one in heavens will be merciful to all of you. Shaykh Abdul Qadir Jilani does say, Ar-Rahmatu ala al-khalqi a'lamu sidq al-iman. Rahmah towards creation is among the clearest signs of faith. This great interconnectedness of the message of Shaykh Abdul Qadir Jilani to the message of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and to the Quran is the basis of how we have understood Islam in Singapore until now. And finally, Shaykh Abdul Qadir Jilani says, picking from the Quran, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Indeed, we have honored the children of Adam. And Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam says in his khutbatul wada, Ya ayuhan nas, inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun. O people, your Lord is one and your Father is one. Shaykh Abdul Qadir Jilani says, khidmatul khalqi min khidmatil haqqi. Serving the creation, the makhluk, is part of serving the truth, of serving Allah. So Shaykh Abdul Qadir Jilani has immensely shaped the Muslims in Singapore. And with that, we ask you, as part of the family of Shaykh Abdul Qadir Jilani, may you pray for all of us in Singapore, that we will be able to continue this tradition of the soul of Islam to the beautiful akhlaq and spirit of Shaykh Abdul Qadir Jilani. And when we do, in our faith, believe in the returning to Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah, and we do believe that the path is for us to be with Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, and when we do believe the awliya illahi salihin are among those who are with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, do remember all of us in that time when we surely will need the guidance of Him who has guided us in this world
of temporal existence. Wallahu alam bisawab. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you Al-Fadil, Ustaz Dr. Muhammad Faizal Muhammad Hassan, who have shared with us the good examples of the Prophet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin, and also the good deeds of Sheikh Abdul Qadir Al-Jalani radhiyallahu anhu. May Allah bless them inshallah, and we may get a chance to see them in heaven of Allah, surga Firdaus inshallah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih insyaAllah. Moga-moga dengan kita berselawat kita mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaAllah. Amin ya rabbil alamin. A gentle reminder once through, there's some requests for the classes by Maulana Al-Sheikh Al-Sayyid Afifuddin Al-Jalani happen this weekend. I guess go through once through. On Saturday, the 3rd of January 2026, the topic on Muhammad, the Messenger of Allah, after Zuhur at Masjid Al-Abdul Razak this mosque inshallah. And the second topic, my beloved son, 6:30 p.m. at Masjid Angulia. And also Revelation of the Unseen after Isha Abad Isha, Masjid Sultan, all by Al-Sheikh Al-Sayyid Afifuddin Al-Jalani on this Saturday, the 3rd of January. Kita tanam niat insyaAllah dapat hadir dengan la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah izinkan. And on Sunday, the 4th of January, the Sublime Revelation Ba'da Asar at Masjid Al-Maidin selepas Asar. And the topic on our Master Muhammad sallallahu alaihi wasallam will be after Maghrib at Masjid Abdul Alim Siddiq, and becoming a good Muslim after Isha at Masjid Darul Aman insyaAllah. Moga-moga dapat kita hadir di Taman Rauda ini. Allah membuka pintu-pintu rezeki kita, Allah panjangkan usia kita, dan Allah mempermudahkan kita untuk mendapat husnul khatimah insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Ladies and gentlemen, my friends, and of course Jama'ah Rahimakumullah, we are now ready to recite the Maulid Dibai. Let's call upon our beloved Al-Fadil Al-Habib Hassan Alatas, who will lead the Dibai inshallah. Min fadlik Habib Hassan. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل، يا ربي صل على محمد، يا ربي بلغه الوسيلة. يا ربي بلغه يا ربي صل على محمد، يا ربي خصه بالفضيلة. يا ربي خصه يا ربي صل على محمد، يا ربي وارضى عن الصحابة. يا ربي وارضى عن يا ربي صل على محمد، يا ربي وارضى عن السلالة. يا ربي وارضى عن يا ربي صل على محمد، يا ربي وارضى عن المشايخ. يا ربي وارضى عن يا ربي صل على محمد، يا ربي فارحم والدينا.
يا ربي فارحم يا ربي صل على محمد يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحمنا يا ربي صل على محمد يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي وارحم يا ربي صل على محمد يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي واغفر يا ربي صل على محمد يا ربي يا سامع دعانا يا ربي يا سامع يا ربي صل على محمد يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي لا تقطع يا ربي صل على محمد يا ربي بلغنا نزوره يا ربي بلغنا يا ربي صل على محمد يا ربي تغشانا بنوره يا ربي تغشانا يا ربي صل على محمد يا ربي حفظانك وأمانك يا ربي حفظانك يا ربي صل على محمد يا ربي واسكننا جنانك يا ربي واسكننا يا ربي صل على محمد يا ربي أجرنا من عذابك يا ربي أجرنا من يا ربي صل على محمد يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي وارزقنا يا ربي صل على محمد يا ربي حطنا بالسعادة يا ربي حطنا بالسعادة يا ربي صل على محمد يا ربي واصلح كل مصلح يا ربي واصلح يا ربي صل على محمد يا ربي واكفي كل مؤذي يا ربي واكفي كل يا ربي صل على محمد يا ربي نختم بالمشفى يا ربي نختم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. أول ما نستفتح بإيراد حديثين وردا في نبي كان قدره عظيما ونسبه كريما وصراطه مستقيما. قال في حق من لم يزل سميعا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحديث الأول عن بحر العلم الدافق ولسان القرآن الناطق أو هدي علماء الناس سيدنا عبد الله بن سيدنا العباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن قريشا كانت نورا بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم ب1000 عام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه. فلما خلق الله آدم أودع ذلك النور في طينته. قال صلى الله عليه وسلم: فأهبطني الله عز وجل إلى الأرض في ظهر آدم وحملني في السفينة في صلب نوح وجعلني في صلب الخليل إبراهيم حين قذف به في النار. ولم يزل الله عز وجل ينقلني من الأصلاب الطاهرة إلى الأرحام الزكية الفاخرة حتى أخرجني الله من بين أبوي وهما لم يلتقيا على سفاه قد. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحديث الثاني عن عطاء بن يسار عن كعب الأحبار قال: علمني أبي التوراة إلا سفرا واحدا كان يختمه ويدخله الصندوق. ولما مات أبي فتحته فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان، مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام، يخص شعره ويتزر على وسطه، يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم، يكبرون الله تعالى على كل شرف، يصفون في الصلاة كصفوفهم في القتال، قلوبهم وصاحبهم يحمدون الله تعالى على كل شدة ورخاء، ثلث يدخلون الجنة بغير حساب، اللهم اجعلنا منهم، وثلث يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم، وثلث يأتون بذنوب وخطايا عظام، فيقول الله تعالى للملائكة اذهبوا فزنوهم، فيقولون ربنا وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدنا أعمالهم من الذنوب كأمثال الجبال، غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيقول الحق وعزتي وجلالي لا جعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي، أدخلهم الجنة برحمتي يا أعز جواهر العقود وخلاصة إكسير سر الوجود، مادحك قاصر ولو جاء ببذل المجهود، وواصفك عاجز عن حصر ما حويت من خصال الكرم والجود، الكون إشارة وأنت المقصود يا أشرف علن من نال المقام المحمود، وجاءت رسل من قبلك لكنهم بالرفعة والعلا لك شهود. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أهدروا قلوبكم يا معشر ذوي الألباب حتى أجنو لكم عرائس معاني أجل الأحباب، المخصوص بأشرف الألقاب، الراقي إلى حضرة الملك الوهاب،
حتى نظر إلى جماله بلا ستر ولا حجاب. فلما آن أوان ظهور شمس الرسالة في سماء الجلالة خرج مرسوم الجليل لنقيب المملكة جبريل. يا جبريل نادي في سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتهاني والبشارات، فإن نور المصون والسر المكنون الذي أوجدته قبل وجود الأشياء وإبداع الأرض والسماء أنقله في هذه الليلة إلى بطن أمه مسرورا، أملأ به الكون نورا، وأكفله يتيما وأطهره وأهل بيته تطهيرا. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا استغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. ولم تزل أمه ترى أنواء من فقره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد يا نبي عليك، يا رسول سلام يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فاطربوا يا أهل مثاني، فهذا اليمن غرد واستضيء بجمال فاق في الحسن تفرد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد
حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله فلربي كل حمد جل أن يسوره العدل إذا حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد يا نبي يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا جد مرحبا وبجاه يا إلهي مرحبا جد وبلغ كل مقصد مرحبا يا نور عيني مرحبا جد مرحبا ودينا نهج سبيل مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا يا نور عيني مرحبا جد ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي محمد الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله محمد ربي بلغنا بجاهه في جوار خير مقعد ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي محمد وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد. Masing-masing doa sendiri-sendiri dengan barakah Syekh Abdul Qadir Jailani, dengan barakah Rasulullah SAW. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala kabulkan segala doa. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعلنا وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو من الله رحمته ورأفته. الله بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهج القويم اجعلنا من خيار أمته واستنا بذل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وحين متمسكين بسنته وطاعته ومتنا اللهم على حبه وجماعته. اللهم ادخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قد رسنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء توبتي ذنوبه. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء توبتي ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان رحمهم الله منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرموا ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور وافنا لعمل صالح يبقى سناه على ممر الدهور. اللهم اجعل لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وحين بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نذمع بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولمن أجرى هذا الخير هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. منا ومنكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah, terima kasih kami kepada yang berbahagia Al-Fadhil Habib Hassan Al-Tas dengan pembawaan baca Maulid Dibai. InsyaAllah kita meraihkan kebesaran keputeraan Nabi Muhammad SAW yang dilahirkan untuk memberikan penerangan kepada sekalian alam, iaitu rahmatan lil alamin insyaAllah. Alhamdulillah. Sikit pengumuman, kita akan solat zuhur bersama-sama di sini berjamaah dan jamuan akan disiapkan juga di Dewan ni. Kita akan menjamu selera insya-Allah dengan keberkatan kita meraihkan hari yang cukup istimewa pada hari ini. Kita bersama-sama meraihkan hari yang bahagia, iaitu menyambut Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga haul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Moga-moga mereka seperti Syekh Abdul Qadir, pemimpin-pemimpin kita, Syekh Hafifuddin, ustaz-ustaz kita yang ada di sini yang tak dapat saya sebutkan nama-nama, juga pemimpin-pemimpin kita bersama kita, iaitu Profesor Faisal Ibrahim bersama kita. Kita ada Cik Zainul Abidin Rashid dan ramai lagi bersama kita meraihkan hari yang istimewa pada hari ini, meraihkan hari yang istimewa. Juga pemimpin kita MP Cik Hamid Razak. Moga may Allah guide you to guide us and to make Singapore a prosperous country insya-Allah, sebab aman Singapura juga dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala.
Islam, keharmonian kita juga dengan kehendak Allah SWT, dan kita di sini berbahagia, hidup berbilang bangsa agama tetap aman damai insya-Allah. Remember, whenever you take good food, there are children in the world who never tasted what good food is all about. Whenever our children drink good drink, there are children in the world who never tasted one drop of good drinks. May we ask doa insya-Allah Allah berikan mereka nikmat. Di sebalik apa yang berlaku ada kemanfaatannya, ada maghfirah Allah, dan kita bertemu di syurga Allah insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Ladies and gentlemen, jamaah sekalian rahimakumullah, we have come to the last part of this event, and also the most important event for this special event. We would like to hear from Al-Mawlana Al-Fadil Al-Sheikh Hafifuddin Al-Jalani, who would like to present the closing address and also dua inshallah, and probably Hafifuddin will lead us for Zuhur inshallah. So may I welcome Al-Fadil Al-Sheikh Hafifuddin for the last segment for today's gathering inshallah. Min fadlikum Habib. Muhammad. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Our dear brother, Associated Professor Dr. Muhammad Faisal Ibrahim, Senior Minister of State for Home Affairs and Acting Minister in charge of Muslim Affairs. Our dear brother Al-Haj Zain Al-Abidin Rashid. Our brother Dr. Hamid Razak, Member of Parliament, Singapore. Brother Dr. Imran bin Yusuf Ishaq. الأساتذة المحترمون، أستاذ محمد يونس، أستاذ حسن الدين، أستاذ محمد إقبال، أستاذ شاكر، أستاذ دكتور محمد فيصل, our beloved Al-Habib Hassan bin Muhammad Al-Attas, Ustad Umar, Maulana and his beautiful group, Kompilan Qafila Dhikrullah, and also our dear brother Ustad A.B. Sheikh Ahmed Banafi, Jazakallah Khair, who was doing a very great job. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Looks tired today. Early morning, yes, but it's good to start our day with something, and our new year also with something good. Remind me of the saying of Maulana Ibn Ata'illah al-Secondary in Al-Hikam. He said, Man sahhat bidayatuh ashraqat nihayatuh. Whosoever his beginning great, his end will be brilliant. So we are in the beginning of the year. In fact, last night we had a majlis, beautiful majlis also, hall Al-Habib Muhammad bin Ahmed Al-Saqaf at Masjid Hajja Fatima. So we ended the year with the majlis, and we started the year today with this majlis. So beginning and end, yani, inshallah. So I think need more energetic today. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As our brother in Indonesia, they do. Yes, salaman. Alhamdulillah, we are so blessed once again to be together at this blessed majlis, in this beautiful Masjid Abdul Razak. And as our dear Ustad Dr. Muhammad Faisal mentioned, this masjid launched in 1965, 66. MashaAllah, so great. And also, as he mentioned, so fortunate, our brother Dr. Imran, son of the first president of Singapore, Al-Marhum Yusuf Ishaq, he's around us. So it's something to connect the history and the hearts, everything together, alhamdulillah. So this masjid is a choice, mashallah, of ulama al-salihin, as Dr. Faisal mentioned, because many of you are familiar with the masjid and activities of this masjid. More important is not to attend the majlis as gathering physically,
in the walls around the walls around us. More important is uniting our hearts. We need this unity. We need this tranquility, peace, and harmony, starting from our home. We say home, not house. There is house and there is home. House, building. Home, peace and tranquility. Duties and achievements, challenging of parents, children, whoever live in the house to make it happen. Because that will be their home in dunya, if it's good, and that's a good sign for them to have a home in akhirah as well, inshallah. Inshallah, all our houses are homes, bi'idhnillah. Ameen ya Rabbal Alameen. When we gather in a garden of love, garden of peace, with a beautiful remembrance, to remember those whom, in fact, we have not forgetting them at all, to say we remember them. We are not going to add anything when we mention Rasulullah sallallahu alayhi wasallam name. Rather, we are going to get from him sallallahu alayhi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu صلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه سلموا تسليما. After Allah subhanahu wa ta'ala praise Rasulullah, it's enough, more than enough. Allah himself, Sayyidina Ubay bin Ka'b, Qurra al-Quran, one of the greatest Sahaba in the time of Sayyidina Rasulullah. He has a beautiful voice and he used to recite Al-Quran and used to be Imam. One day Sayyidina Rasulullah came to him and said, Ya Ubay. He said, yes, Ya Rasulullah, labbaik, under your service. He said, Ya Ubay, I'm going to recite Al-Quran, I'm going to recitation of Quran, and you listen to my recitation. He said, sorry, Ya Rasulullah, you mean I'm going to recite and you listen to my recitation? He said, no. You listen to my recitation. How is it? He was surprised, shocked. He said, why is that? He said, that's instructed by Allah subhanahu wa ta'ala. Allah instructed me for me to recite Al-Quran Al-Kareem and you listen to my recitation. He said, Allah subhanahu wa ta'ala instructed you? He said, yes. He said, did Allah mention my name? Ubay bin Ka'b. Remember. So did Allah mention my name, Ya Rasulullah? He said, yes, he did mention your name. Allah, what a great, how great opportunity. How beautiful. So Sayyidina Ubay, he, as I say, he went in a trance. He was he went in a different world. Allah have given us this opportunity also. Inna Allah wa malaikatahu, Allah subhanahu wa ta'ala himself, he say, I praise Muhammad, now your turn to do so, O believers. Al-ulama, ahlul ilm, salihin said, Allah said, Ya alladhina amanu. See, not aslamu, not all people, Ya ayyuha alladhina amanu. What does that mean? He said, whoever find himself engaged with recitation of salawat upon Rasulullah, that means he is among alladhina amanu. He is among the believers, because Allah said alladhina amanu, and Allah won't give that opportunity and golden opportunity to anyone except alladhina amanu. So when you find yourself always do recitation of salawat one after another, one after another, one after another, that you are inshallah, and your family whom are also joining you, you are among alladhina amanu. So that's one good sign to know about we are among al-mu'mineen, inshallah. Hopefully we can do that. So we are very lucky to get the waves of the rahmah of Allah through Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, his life, he was not an advisor to the people. He was an example to the people, plus advisor. So never he used to say, do that, without he did that by himself sallallahu alayhi wa sallam. He used to do that. He therefore, قَدْ كَانَ رَسُولٌ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. You will find on Rasul an excellent, beautiful example for those who are they? Who's these people who follow that? لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهِ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ. For those
whom they hope for Allah. See, when you follow Rasulullah, what's going to happen? For those, لمن كان يرجو الله, for those whom they hope Allah subhanahu wa ta'ala, واليوم الآخر, and the goodness of the last day, وذكر الله كثيرا, and those openly mention Allah's name. Those. This is the sign of these people. ذكر الله, subhanallah, يعني عجيب. That is all because of following Sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. And when Sahaba radiallahu anhu say, سمعت رسول الله, I heard Rasulullah saying, Sayyidina Rasulullah did that. I saw him doing that. So his life was an inspiration to all of them. But is it not inspiration to all of us as well? Is it for only Sahaba? No, in our hand we have the Seerah. We have the Shama'il. Just now, Al-Asatid al-Kiram mention about beautiful. I have just writing the notes to get benefit from what they have said just now. All of them. From Sayyidina Rasulullah's life, from Shama'il Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, from the way, from his mercy, for his style of rahmah. I mention always this example. Let's say, I didn't, maybe I'm not sure I've mentioned it before, here, number of times, Allahu Alam, but this is for remembrance. فَذَكِّرْ إِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ. Keep reminding. As a reminder will benefit the believers. That's another sign to know that we are believers. Always I said that, how beautiful that if, just imagination, just imagination. How beautiful if that someone knock the door of your house and you open the door and you face to face with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. The guest is Rasulullah himself. Imagination. Maybe we'll see that in a dream and maybe in akhirah inshallah. Ameen ya Rab. And he said to you, so and so, Fulan bin Fulan, I came here today to spend 24 hours with you and your family, to see how you are doing. Imagine what's going to happen that day to your house, to your home. The whole thing will change. Everything will change. Your behavior, your talk, your attitude will make sure that you will do what he loves you to do. And you will say whatever he loves to hear from you, sallallahu alaihi wasallam. You will have no excuses. You don't say, Ya Rasulullah, I can't do that. You will do it. Because he's your example, sallallahu alaihi wasallam. He's al-Qudwa al-Hasana. And Sayyidina Rasulullah came to taught us not how to deal, remember this always, these words. Not how to deal with the sweet things in our life. No, he taught us how to deal with bitter things in our life. His life was as a prophet's life, messengers, mursaleen, all tough life, very tough. And he, sallallahu alaihi wasallam, taught us how to deal with each situation. At home, outside the house, the people. There's a scene from each moment in his life, sallallahu alaihi wasallam, give us great lessons. Great lessons. Example, one day he was traveling with his Sahaba and accompanied with him Sayyidina Aisha radiallahu anha. And Sayyidina Aisha said to him something, Ya Rasulullah, do you want to race? He said, what? Racing? He said, yes. Okay. He asked Sahaba to move, just go front. And he and Aisha raced, running. She won. She was happy, smiling. I won. Next time, months later, they were also traveling. This time he said to her, Ya Aisha, do you want to race? She said, yes. This time he won. Sallallahu alaihi wasallam. He said to her, Ya Aisha, I think you're getting fatter a bit. Ya bint Abi Bakr, you're getting healthier, That's part of his life, sallallahu alaihi wasallam. And then he knows. You see how he turned all situations to beautiful situation. He said to her once, Ya Aisha, I know if you are happy with me or when you are angry with me. She said, what? How? How you know that? He said, when you are happy with me, say, I swear by the Lord of Muhammad.
And if you're angry, say, I swear by the Lord of Ibrahim. She said, Ya Rasulullah, from now onwards, I won't say, only by the Lord of Muhammad. Of course, it's not that mean he's Rahma al-Alameen. Not for them to take advantage of this, to deal with it in an improper way. Na'udhu billah. Ummahatul Mu'minin, they are special. But Allah said, Ya Nisa al-Nabi, lastunna ka ahad min nisa. Oh, the wives of the Prophet, you are not like anyone else. You are special. Therefore, you also an example for others. You know, example, I give you one example also. Khuwaila binti Hudham, or Khuwaila bint Haram, I can't recall. She's a Sahabi also. She was married to Sayyidina Uthman bin Mad'un radiyallahu anhu. This Sahabi, when he passed away, Sayyidina Rasulullah went to his grave and he put branch of trees on his grave, on the like, what you call, يعني, Trump, not sorry, tombstone. Yeah, tombstone. He said, لِأَتَعَلَّمْ بِهِ قَبْرَ أَخِي عُثْمَانِ, for me to know the grave of my brother Uthman. So he will come all the way to pray for Uthman, and how he know this is the grave of Uthman bin Mad'un. Great Sahabi, very great Sahabi. He came home and he saw Khuwaila, the wife of Sayyidina Uthman bin Mad'un radiyallahu anhum. She was not dressed very well, not looking after herself, you know, her face pale. So Sayyidina Rasulullah said, Ya Aisha, come, I want to talk with you. She came. Why she's not like that? She said, Ya Rasulullah, because of her husband. What has happened to her husband? He said, he's at daytime fasting, nighttime praying. So she don't feel she's married. So he spent all his time in ibadah. Fasting, qiyamul layl, siyamul nahar, qiyamul layl. So she doesn't care about herself. Straight away went to masjid and asked, bring to me Uthman bin Mad'un now. She Rahmat al-Alameen. What he did? He came, Ya Uthman. He said, yes, Ya Rasulullah, beg. Are you against my sunnah? He said, huh? How? I against your sunnah? No, I want your sunnah, Ya Rasulullah. He said, no, you against my sunnah. He said, how? He said, I fast and I break fast. Sometimes I'm fasting, sometimes I'm not. I tahajjud and I sleep and I have wife and I have family. You have to do the same, because whoever go against my sunnah, he is not part of me. Oh, the sunnah is mean what? To be human beings, to be good human, to have attitude towards the people. It's not the sunnah just to say how you dress and how eat, how sit, how long your beard and how these things. No, don't show me. Sayyidina Al-Hasan radiyallahu anhu said, don't advise me with the verse of Quran. I know Quran very well. I want the verse of Quran to be in your attitude. What the benefit of memorizing Quran? Just to say he memorized, but I can't see the Quran in your attitude. It's a blessing, something blessing Al-Quran Al-Kareem. So after that, when he advised Uthman in this way, later he came to the house, he saw Khuwaila came, she was dressed nicely, everything changed. So he said, Ya Aisha, what happened? She said, Alhamdulillah, we have got what others people have got as well now. Yeah, I am a wife. I can feel that. That is Rahmah lil Alameen sallallahu alaihi wasallam. So his advice in a such way. Sayyidina Khadija radiyallahu anha. Her life with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was amazing. Amazing life. Full of suffering. She died, can you imagine? The richest lady in Mecca, she died because of hunger. Sayyidina Khadija, where embargo, the non-believers of Mecca, they kept him away, sallallahu alaihi wasallam. No food, no drink, they won't allow. Even they said, no, khalas, we have to kill his message. So she passed away, and his uncle, who was beloved to her, Abu Talib, also passed away. But what he did, during his life, see what he used to do. Of course, she sacrificed everything.
when he came with the message, he was shivering. When he received the first revelation, al-wahyu, min Allah through Sayyidina Jibreel, he was shivering, came home, something happened to him. So Sayyidina Khadija said, what? He told him the story, and she took him to her cousin, Waraqa bin Nawfal, was Christian. He knows the story of Prophet, Messenger. He knows the story of Khatamun Nabiyyin, the seal of all Prophets sallallahu alaihi wasallam. She said, you have chosen to this message. You are the chosen one. So when he went home, he said, Ya Aisha, Ya Khadija, who will believe me? Who will believe me? Look, if someone now got promotion, maybe he's not deserve it, but it's happened. He go home, he will say to the wife, oh my dear wife, I've got promotion. I don't know. Say, yeah, I don't think so you deserve this promotion. I know your style very well. I don't think so you'll make it. Then she will give him, all negative dosage. La hawla la quwwata. The life of Sayyidina Khadija is different. You have to learn from her. She said, Ya Rasulullah, you are kind to the people. You help other people who others cannot help them. You shoulder the burden of others. She was talking about all beautiful things about him as a human, sallallahu alaihi wasallam. 40 years building humanity. What we need now, building human. Muslims should build humanity to show their genuinity of your belief. Ya Rasulullah, you are the best. I will believe on you. I am the first will believe. Invite me first. So the first ever one invited to Islam and became a Muslim, she was a woman. That's the advantage here for a woman. Sayyidina Khadija. Next, Sayyidina Abu Bakr. Next, among the young, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Radiyallahu anhum jami'an. So that's how the things goes. With Sahaba radiyallahu anhum, his, ajib, how he deal with them, with his family. But don't think it's one way. Two way. He's very kind and they're also very kind. Not to get, as I said, advantage of that. If we read, we don't have time to talk about this, but I think you have time to read about it one day. Instead of say, I have nothing, go read a book of Seerah. Sahaba radiyallahu anhum, Sayyidina Ali, Ahlul Bayt, Sayyidina Fatima, Sayyidina Al-Hasan wal-Husayn, and you will know their lifestyle. Therefore, we have one example today. The example of someone who he's an inheritor of the Prophet through the ilm and the lineage of Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam, and he became an example in the world as a fruits from the tree of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That's Sayyidina Shaykh Abdul Qadir al-Jailani, whom we're celebrating the Hall. Celebrating Hall is not an act of worship, please. No one says, people who have lack of knowledge, he said, as ulama said, if you lost your mind, don't lose your heart. Still you have to have a good heart. You have an authentic heart, because this heart is the one Allah looking to. He's not looking to this mind. Mind keep changing. Heart firm. إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ, with a sound, truthful heart to reach to Allah. Allah wants from you real heart. Don't think, because sometimes when there's an argument happen, for example, between husband and wife, parents and children, both of them using their mind, not heart. They said, when there is fight happen between two, they start shouting, screaming, you like that, you like this. They say, why they shout? The distance is too close. In fact, they said distance close, but the distance between hearts became far. Oh, that's a problem here. Like our phone, smartphone is one nowadays. What this phone do for us? Make the far people close, but also made the people close far. That's another issue. Sitting with one of friend I know very well, he sent to his mother in her birthday very long message in Facebook. So I said to him, MashaAllah, nice message. He said, yeah, Alhamdulillah. I said, did your mother have a Facebook account in the first place? He said, no, she doesn't have. I said, better to say the words to her. Go to her home and tell her that. What Facebook, man? What is this? It's good, yeah, of course. Social, this one. But better to go your mother and sit with her. Now sitting with family, sitting together. I was, before flying from KL to Singapore, I was
in the lounge waiting for the gate, to boarding. 99% of the passenger all using the phone. Not a single one looking around or left. No, only the phone. That's it. Can you imagine in the house what's happening nowadays? You see, there was a few days we talk about the cleanness. Khutbah Jum'ah about the cleanness. I found one difficult situation. A boy, he live in a palace, like very wealthy family. Everything is there, but he's not clean. He threw the things, like that. He never cleaned himself. He don't know how to eat. So when they ask him, and that is very problematic issue. Why like that? He said, the cleanliness not my job. It's a maid's job. It's a maid's job. So that is problem in tarbiyah. To make them, they don't understand what's happening, and they don't understand the meaning, the closeness between parents and the children, between their parents and children. Because what? We became for them ATM machine. And they need money, I want this, I want that. Yes, the minute you say I can't, they will have problem with you. This is looking after one part, the most important, tarbiyah. We need tarbiyah. That's the most important. So Sidi Sheikh Abdul Qadir Jilani came, and he was a good example to the people. And he gave so much of things to the people. I mean, of course, everywhere they need manaqib, as Sidi Dr. Faisal mentioned, manaqib. Sayyidi Sheikh Abdul Qadir is talking about, in fact, indirect way, talk about Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Say, this is an example of ihdina sirat al-mustaqim, sirat al-ladhina. That is, ihdina, guide us. Through whom? To those whom been guided, Ya Allah. Those whom they are our guide to you. Money, position, houses, big, small, never been a guide to Allah. How good you are, how pure heart you have, that is the real beauty of yourself. Sayyidina Bilal Habashi, slave, he was slave. Umayyah bin Khalaf, when Bilal believed, he doesn't know the name of Allah, he know Ahadun Ahad. He was tortured. So Umayyah bin Khalaf put his feet on the neck of Bilal. He said, oh, slave and son of slave woman, that's your position should be, under the sleeper, under the feet of your masters. When Sayyidina Rasulullah been told that, straight away asked Sayyidina Abu Bakr radiallahu anhu, Ya Bakr, do everything you can to give freedom to Bilal. Sayyidina Abu Bakr paid 2, 3, 4 times more than the value, not the price. Bilal has different value, because there's a value of things and price of the things. We should teach our children the value, not the price of the things. So he paid for his freedom and made Sayyidina Rasulullah happy, sallallahu alaihi wasallam. When Sayyidina Rasulullah entered Mecca, now Mecca and his possessed, sallallahu alaihi wasallam, possessed Mecca already. He said, where is Bilal? So Bilal came. He said, yes, Ya Rasulullah, I'm here. He said, call for azan now. First azan, after Mecca became Muslim land. He said, where should I stand and give azan? Call for azan. Sayyidina Rasulullah looked, and he looked to Ka'batullah and said, climb on the top of Kaaba. On the top of Kaaba and give azan. Sayyidina Bilal went all the way on the top roof of Kaaba and stand and call for azan. Umayyah bin Khalaf said, you are under feet of your masters. Sayyidina Bilal now under his feet, Ka'batullah, when he stands. That he's not something to humiliate, na'udhu billah, no. But Sayyidina Rasulullah want to show the honor to these people. What kindness is this? So, they were a great example. See, Sheikh Abdul Qadir Jilani was a great example in everything. In what he say. Azan is coming. Azan already, khalas? 10 minutes more? How come? Yeah, sorry, I am taking longer than it should be. But it's a moment at Allah's house, listening to something which will benefit me, first of all, and not saying, but also, hopefully, that reflection will be. Yeah. So, there's something extraordinary in their life, something extraordinary in their teaching.
for their name to be installed in the hearts of everyone is something not anyone can do. You can't pay for that. They have not said, this money, please celebrate us. No. Sit Allah's house listening. More important than listening to their stories is to adopt their stories. To adopt their stories in our life. Once, in one of the stories, Sidi Shaykh Abdul Qadir, once someone came to him and he said, Sidi, I have made this bridle, horse bridle, made of gold for you, for your horse. So the Shaykh looked to him and he said, okay, install it. He installed under the head of the horse, the golden bridle. And he was riding. A man came, one of his muhibbin and his disciples came and he held the bridle to. When he sees this gold, in his heart said, why the Shaykh do that? Gold? He doesn't know the story. So why he made it? Then while they're walking, a man came to the Shaykh. Said, yeah, Shaykh, I have difficult life. Lots of children. Miserable. Sick. No money. No job. This, that. I tried. I don't know what to do and where to go. I came to you. He said, take the bridle. Remove the bridle, gold him, and take it for you. So he took it and go. This person who was, don't know what's happening. So he turned to him. He said, I have kept the bridle for this guy. He never said the heart. The communication of hearts is more important than anyone. We have communication of hearts if there is a purity of the hearts, especially at home. The story of them is something amazing. He said, fly to Allah through the wings of Quran and Sunnah. Meaning what? Understanding and being obedient to Allah in a proper way. Never been teaching Islam in an extreme way. You cannot force anyone. How long the message took of Sayyidina Rasulullah in Mecca and Medina to pass it? 23 years. And he's Sayyid al-Mursaleen. 23 years, not 23 minutes. Now 23 minutes cannot do it. You say, you are like this. You are to Jahannam. 23 minutes. Wait a minute. Sayyidina Rasulullah 23 years. You want to better than him? What? So, Sayyidina Shahab said, fly to Allah through the wings of Quran and Sunnah till you reach to Rasulullah and you shake hands with him. And Rasulullah will take you to Allah subhanahu wa ta'ala. Maulana Jalaluddin Rumi said, Allah subhanahu wa ta'ala have sent Rasulullah to you, so Rasulullah will take you to Allah. He's a messenger. There's a messenger. He came to you, so you have to get the reply. The reply is, he will take you to Allah subhanahu wa ta'ala. Hopefully we'll be included with that, inshaAllah. Our hand in the hands of Sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, and in the hands of al-awliya wa salihin, and those people whom we love, and inshaAllah also they love us. This is not one way, as I said. This is two way. Today we are celebrating al-Mawlid wal-Hawl and Dua. It's not only Sidi Shaykh Abdul Qadir, but all those whom they connected to him and he connected to them, so that we'll be blessed. That is our deen: kindness, mercy, rahmah, understanding, passing positive message. Everyone around you need hope, so give hope to everyone. Be, as I said, also one saying of Sayyidina Jalaluddin Rumi, he said, don't search of the lights around you, because you might be that light where the people are searching. So you have a light inside you. Everyone in this masjid has a light in his heart, inshaAllah. Therefore, let this light come out. Let the people see that light. See your beauty of your akhlaq, beauty of your kindness, beauty of humbleness. And this will make you raised in levels and positions in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala and Sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to grant us to be among al-muttaqeen al-salihin, to be among the reformers, to be the good doers,
to be blessed with healthy life physically and spiritually. We ask Allah for those whom they are sick. May Allah guard them, subhanahu wa ta'ala, speedy recovery. Or to immediate family member, or those who far, or those whom we know, or those whom we met even a single time. We ask Allah to grant us to understand our duty as a human beings and as a believers, because both are connected. Al-Iman wal-Insaniyah. Humanity and deen are connected to each other. May Allah grant us to be this beautiful example by following the footsteps of As-Salihin. We ask Allah to protect us all from all bala and musibah, from all types of sicknesses and diseases, from all types of disputes in our houses, in our schools, in workplace, in our countries. May peace, harmony, secure be around us all the time, and may we work hard to be a peacemakers always, inshallah. And may Allah subhanahu wa ta'ala bless you all at the beginning of this year, that the numbers of days and moments you will spend will be remarkable. Will be remarkable through your good deeds, inshallah. You will do your best. And we'll hear your name, that you are one of the best doers of good. Wal asri innal insana illa alladhina amanu wa amilu salihat. We are believers, therefore Ya Allah allow us to be the doers of good, inshallah. We ask Allah to bless you all, and all beloved brothers who attend the majlis, all sisters, brothers and sisters and families. Terima kasih banyak for being here for this majlis. Majlis, hari ini majlis luar biasa, alhamdulillah. Hopefully every day will be luar biasa for us. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to grant you all full happiness, protection, and this beginning of this year, inshallah, will be correct, sound, and healthy, and the end, inshallah, will be brilliant with husnul khatimah. And may Allah grant us shafa'atul Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, and may Allah choose us to be His sincere servants. Our dua for those whom they used to be with us last year and the years before, and they passed away. They are in a better place. They know this majlis, but they are better place, inshallah. So we pray for their soul to be, Allah to increase their rahmah for them. I don't want to mention the name because there are many, but all of them in our hearts. And inshallah, we will do our best to live in this life peacefully and to live peacefully. Called by Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyatuha an-nafsul mutma'innah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli fi jannati. I would like to say, Jazallah khair, terima kasih banyak. Thank you so much for, on behalf of brothers and sisters at Darul Qadiriyah, Jazahumullah khair, for organizing masjid with other masjids and this organization. Special thanks for Masjid Abdul Razzaq, the committee, and the community of the masjid for allowing us once again to celebrate together in this blessed day, in this majlis Mubarak, inshallah. May Allah grant us to meet again and again and again in all gatherings, and may Allah include our names in the book of those whom accepted by Him في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وارض عنا يا عزيز يا غفار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا ومعصوما، ولا تجعل معنا ولا منا ولا فينا شقيا ولا محروما. دعواهم فيها سبحانك اللهم، تحية فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Syukran, terima kasih. Thank you so much. Terima kasih banyak-banyak, Syekh Afifuddin. InsyaAllah, don't forget the classes I've mentioned earlier. Baiklah, kalau masa azan akan berkumandang, kalau saya mula dengan pantun, saya akhir dengan pantun. Assalamualaikum, tanahnya bersih, sejahtera hidup lagi selamat.
Disulai dengan berkasih sama seni Majlis Maulid dan juga Hall Syekh Saifuddin Syekh Al-Jalani tamat insya-Allah. Dari saya yang daif, yang masih fakir lagi mencari ilmu, akhir kalam dari saya insya-Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sahatika wan nar. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamin bil khair wa bilai taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.